Ua usu mai au mea lelei, ua aumai mo le aso nei, ia ou talia ma faaaoga au mea alofa le e Tama. O loʻu malosi ua faafou, ua tupu ai le faamoemoe i lou fesoasoani mai. Le aso nei ia ou sao ai. Ua pule lava loʻu matai, e ona aʻu ua tala mai, ou noanoaga ia mafai, le ola fou e fiafia ai. Sa moe manatu i feau, lenei ua ala e tatau, le loto mau ia tinou, ia mulimuli a Iesu. Haleluia, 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 haleluia. Paia ʻoe, paia ʻoe, paia ʻoe, mamalu ʻoe, mamalu ʻoe, silisili ese ʻoe. Laei ʻoe, laei ʻoe, laei ʻoe i le viiga. Afio ʻoe, afio ʻoe, afio ʻoe i le viiga. Haleluia, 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 e te pulupulu i viiga. E siʻomia ʻoe le viiga. Haleluia, e te feafioaʻi i le viiga auā o ʻoe o le Atua ua na o viiga e te afio ai mai lau whanau faatuatu. Tumau atu ia te ʻoe le viiga le faamanu ma le faaneetaga i lenei taeao fou. Pese ai o matou agaga ma alaga ai na lou manumalo. Le taeao le areto ma le uaina le Alii e lau upu faauina. Haleluia, ma le afio mai o le Agaga Paia e talatala ma fai le mea e finagalo i ai. Haleluia, i o matou valaau i lenei ituaso, fesoasoani mai, agalelei mai, pai mai lau afio i mea uma. Iu atu mea uma i lou viiga. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Ia ia te oe le viiga, ia te oe le faamanu ma le faaneetaga. Faafetai mo lenei itupo, faafetai mo lenei ituaso. Aleluia. Ia i ai au faamanuiaga ma lou agalelei a o tapena ou tagata. Aleluia. I lenei aso e vivii ma tapuai ma faaneenee lou suafa paia. Alalaga ia te oe le Alii e le lalolagi uma. Punonou, toatutuli tulivae uma ma tautau e laulau-faiva. Aua e lelei oe Ieova e faavavau lou alofa. Matou valaau i lenei taeao tatou mafuta ma lau afio. Agalelei mai oe i polokalame uma lava o lenei taeao. Haleluia, manatua foi si o matou tama faasoa i luga o upega tafailagi le Alii i lenei aso. Ia i ai lou manuia. Ona o Iesu e ole ma valaau ai. Amene ma amene ma amene. Haleluia. E lelei le Atua i lenei ituaso. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le Haleluia o le aufai tautusi paia. Haleluia ia ma i latou uma ua masani e faalogologo. Haleluia i le siufofoga o le Atua fetalai mai a o tatou i ai. Faatalofa atu i lenei taeao. Haleluia i le Susuga le Faatonu o le Global Kingdom. Faatalofa atu foi si o tatou ofisa autu. Ia i ai le manuia ma i ai le agalelei ma ia i ai paia lau afio. Haleluia. Ia ua toai taunuu foi lau fanua o tatou atunuu i Samoa nei. Auina atu ai le tatou polokalame, faatalofa atu ai i lau susuga Agelu Tau, Mike Presa, ia, viia le Alii, manuia i matou uma i Samoa nei. I le agalelei o le Atua, o tatou faalogologo foi le feau a le Atua i lenei taeao. Faamanuia mai le Alii ia te i tatou, ina ia tatou i ai pea i ana faamanuiaga le mavae i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii. Ia, o lea ua ou toe, Haleluia. Ia i lenei taeao, o le tatou areto ma le uaina, maua mai le mataupu e 14 o le tusi a. Haleluia, 14, a o le fuaiupu e 18. Haleluia. O le tusi a Kenese, Kenese mataupu 14, fuaiupu 18. A o Metisateko le tupu o Salema, ua avane e ia le areto ma uaina, o le faitaulaga foi o ia a le Atua Silisili Ese. Ua ia faamanuia foi iā Aperamo, ua faapea atu, Ia manuia Aperamo i le Silisili Ese, e ona le lagi ma le lalolagi. Haleluia. A A faafetaia foi le Atua Silisili Ese, o le na tuuina mai ou fili i ou lima, ua, ua foai atu foi e Aperamo ia te ia o mea se fuluaʻi o mea o le o mea uaina, a se fuluaʻi o mea uma, Ua fai foi le tupu o Sotoma iā Aperamo, Tuu maia ia te au o tagata ae ave ma oe le oloa. A ua tali atu Aperamo i le tupu o Sotoma, Ua sii lou lima iā Ieova le Atua Silisili Ese, e ona le lagi ma le lalolagi, ou te lē ave lava sina manoa po o sina a nonoa seevae. Ou te lē avea lava sina mea i au mea uma, ina ne i faapea oe ua ou mauoa, ua mauoa Aperamo ia, ia te au. Haleluia. Viia le Alii. Ia, viia le Atua i le i le areto ma le uaina i lenei taeao. O le areto ma le uaina i lenei taeao, e tatau le meaai i le tagata faigaluega. Ah. Haleluia. E tatau lava le totogi i le tagata faigaluega. Viia le Alii. O le feau lea a le Atua mo oe mo au mo i tatou i lenei taeao. Haleluia. E tatau, haleluia, le taui i le tagata faigaluega. Fai mai ia, fai mai ia le toeaina o Mose, aua ne i nonoa le gutu o le povi a o suasua e ia le soli, soli, soli ma haleluia ma sua le saito, aua ne i nonoaina le povi. Aua ne i nonoaina le gutu o le povi. O le a le uiga o ia mea lea e faamalamalama mai e le aposetolo i lana talanoa ia Korinito? Korinito, o povi ea ua sili i le Atua? Leai, e le o povi. O le uiga lea o lana povi o au, o oe, o oe, o oe, o lea uso ma lea uso ma lea tagata galue a le Atua. O oe o le povi a le Atua. Ioe. E le tatau ona nonoa le gutu, lona uiga e le tatau ona leai se taui. E ai ai le povi e malosi ai. Faapena ona avatu e tagata, tatau ona i ai se mea e faamalosia ai oe, e fesoasoani ia te oe, mai fea o le taui mai le Atua. Lea la e i ai lenei taeao, e ao i le tagata galue, haleluia, ona maua lona taui. O le taui mai le Atua, o O le taui lea o le taui mai le Atua. E le o se taui mai se ekalesia. E le o se taui mai ni tagata. O le taui mai le Atua. Ae a? E faaui mai e le Atua i lima o tagata. Hallelujah. Praise God. Pei foi ona ou fai atu e i ai le taimi e masani ona ou talanoa ai. Fai mai le Tusi Paia, fai mai ia le oe tāla'i. O le a le mea latou te laulau ane, ai ma inu ai, aua e tatau i le tagata faigaluega lona tau. O le a le mea latou te laulau ane, faalogo i le lautele o le upu ma le afioga a le Atua. O le a le mea latou te laulau ane, ai ma inu ai. Haleluia. Aua e tatau ai ia te oe lou tau. E te le faapea la, e te, la, e te faigaluega lelei, a e maua se taui leaga. Leai, a e maua foi se taui, o mea uma ua, ua allow e le Atua i loto o tagata, allow e le Atua le siosiomaga lea e te i ai, lea ou te i ai, e aumai mo oe. E le mafai ona e faapea, so kua tele le galuega sa fai ae. Ioe, tatou te faalogologo i le galue mai o le Agaga Paia, ma le pai mai o le Agaga Paia, ma le manava mai o le Agaga Paia, o le Agaga Paia o le Atua. Lea i totonu ia te i taua, ta te i ai la ta faasoa lelei ma la ta faalogologo, po o le a le mea e finagalo i ai le Atua. Haleluia, e te ai ma e inu, a ai ma feinu ai i mea e laulau mai. O lona uiga, e le faapea a e ala atu e lelei, na talia lea na o mea lelei. A e ala atu e faaletonu, ia na e faasea lea a. O lona uiga e tatau ona ta aai i le, i le areto inu i le uaina. O faamanuiaga ia a le Atua ua aumai, talia ma le loto fiafia, talia ma le loto faafetai i mea uma lava. Viia le Alii. Haleluia. Aua ne i faapea e, e aumai lou taui pe aumai se, se polokalame ua faapolokalameina mo oe. Ia ae, ae musuā ai. Ae a e musuā, e tatau lava ona e ai ma e inu. Tau lava ona e faalogologo ma ta vaavaai ma le loto faamaulalo i le Atua e pagā ua ou ai i le taui o, o lau galuega. Afai la e te le o, e le o faamanuiaina lou loto, e mai ia te oe e lou taui. E laulau mai e tagata o latou mata faaletonu. E laulau mai e le Ekalesia, haleluia, o latou uiga faaletonu. E laulau leaga o le Atua la i ai, leaga o Ia lava na fetalai mai. Ai ma inu, haleluia, i faamanuiaga a le Atua. Lona uiga ta te le, haleluia, e silafia e le Atua mea uma i lau auaunaga ma lau auaunaga, haleluia, e fuafua i ai le soifua, haleluia, tausi mai tagata ma faamanuia. O le ala lena o faamanuiaga a le Atua. Ua alu Aperamo i le taua, le taua ua ave ai le nuu lea o Sotoma ma Komoro, haleluia, ua ave e tagata sasae. Maua le tala e Aperamo la e ave ai ma Lota, haleluia, ua ave ai ma, ava, ma le ava Lota ma lona aiga ma latou mea. O le tagata la lea na ala ai na tu i luga Aperamo, mulimuli i le e, e, ta, e tapena le taua. O ai? O lona, o lona atalii lea, ia po o lona nephew lea sa, sa fai mo ona atalii. A lea ua aumau, ua ai lava ma inu Lota ia i lona faaletonu. Ua ai lava ma inu Lota ia i lona pipio. Ua ai lava ma inu Lota ia i lona le faalogo lelei. Ua ai lava ma inu Lota ia i lona faamaualuga. Ua ai lava ma inu Lota ia i lona manatu a ia ia te ia, ae le manatu i lona tama o Aperamo. A o le tagata o le Atua e mafaufau tonu. O le tagata o le Atua o Aperamo e mafaufau i le Atua. E lelei lona mafaufau. Na te le i tuua pe faapea ua ua afaina, ae a? O lana upu ia Lota, haleluia, na ia iloa ai le olaga o Lota e le i taitai ia Lota. E iloa oe isi tagata. Haleluia. I mea uma o lo o e galue ai ma mea o tatou galulue ai. O le areto ma le uaina o le feau lea o lenei taeao. O le taui, haleluia, o le tagata galue. Praise God. Lelei la pe leaga, Praise God, o le mea ua e maua, ua e maua i lau auaunaga, ua ou maua i lau auaunaga, ua tatou maua i la tatou auaunaga. Viia le Alii. Viia la le Atua lou aiga. A o tatou i ai i lenei vaega o le a o tatou i ai i lenei vaega o le taeao i le tatou polokalame areto ma le uaina. Paga lea, o mea na fai e Lota, o mea na, na ola mai ai Lota, lale ua ai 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 ia, ua ai i le a? Haleluia i le laueleele ua ave ese, ua ave faatagata o taua. Vaai mea e ai ai le tagata le mafaufau lelei. Sa tau ona manatu Lota o Aperamo, lona tama pe faapea atu, Aperamo, ia vaai muamua oe. Po o fea le mea e te alu i ai, ona tuu mai lea o se mea. Ioe, mo le atalii aoaoina e lelei. A o le atalii naunau na te faoa le tofi pe naunau na te faoa, haleluia, mea lelei ae tuu lona tama, ia, e le o le mea na tonu ana. Ua fai atu Aperamo e vaai po o fea le mea, vaai atu loa Lota, o i le ogaeleele le lagoatasi ma laulelei o Soara, ia po o Sotoma ma Komoro, alu ai loa, mai lau alu i, a o i inā na oti ai. Haleluia. Te iloa i ngā o le malosiaga na o le itu i sasae na alu agai ai Lota. A o le tu Aperamo o le itu i sasae savali loa Lota. Te iloa a talanoa i le sasae e talanoa, haleluia, i le malosi. Fai mai le tamaloa o, haleluia, mai le tamaloa i Iakopo ina ua fanau ia siona toalua o Rebeka, a o Rasela. Tangi aueue Rasela ua lata lona taimi e oti ai. Fai mai whanau, whaingoa lau tama ia Penani, o le tama o lou tiga, ua tau mai ua matua tiga a le fafine. Ae fai mai le tamalo, o le tama o lou lima tamatau. O le itu na na alu agai i Lota, o le itu taumatau, po o le itu i sasae. Na alu i ai Lota. O le auma, o le taimi o le, o le itu malosi pe a tatou vaai ai, o le itu o faamanuiaga a le Atua. Haleluia. Ae paga lea, leaga e sese ona fuafua, po o le a lou alu, ae afai e le talafeagai ma lou loto mea ia e te faia, E le oo lou olaga mo tatou olaga e te ai i se areto matagofie ma e inu i se uaina faaleagaga o faamanuiaga a le Atua i lou aiga. Lele ua oi Lota, Lota, lale ua avatu Lota, lale ua toso atu. Lale pe fia ni e e a Lota, alofa atu ua le avea faatasi ia ma lona toalua, ese lava le mea lea atu ai fafine, ese le mea avatu ai lana fanau, ese le mea lea e toso atu ai ia. E fitafita ua ave faatagata o tou. Lea ua sau Aperamo, maua e Aperamo le, fa, le tala. Tu i luga Aperamo tapena le autau. Ona ofolo ai lea o Aperamo. Tapena le tagata ea mafaufau lelei. Na te le tuulafoaia, na te le tuua le leaga ia te ia ma ona manatu. Aisea? E le aumaia manatu o le tagata faiaina, e fai ai manatu o le tagata malosi. Leaga e te faiaina ai foi ma e vaivai ai, pe afai e te faia, e te folo i le mea la e vaivai ai le tagata vaivai. A o oe le tagata malosi, e faamalosi ai, haleluia, le tagata ua vaivai. Areto ma le uiga o le taui o lau galuega, haleluia, pei ona e galue ai i luma o le Atua ma tatou galulue ai. Viia le Alii. Viia le Atua. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga i mea uma, ina ia o tatou faalogo. E le te i ua e maua se taui matagofie, ae le o manuia lau galuega ma le tatou galulue. Tatou vaavaai atu i mea uma e tutupu mai. E le tatau ona tatou maua se mea. Hallelujah. Praise God. Ua ova lona matagofie ma le faasoa mai a le Atua ia te oe. Praise God. Ae leaga lau galue ma lau galuega. I se ese le manaia o le tau o le o le galue i le Atua. Ua te i Aperaham, ua foi mai. Ua manumalo Aperaham o le tau, ua toe faafoi atoa mai ai Aperaham o tagata. E iloa le fuaiupu le fai mai, aumai ta mai tupu o Sotoma, Aperaham, malo le tau. Vaai, o lou taui lea a o mea, a o tagata, aumai ia te au, a o oloa uma, o lo, po o le veta o le taua, o mea na oe. Aperaham, A lau afioga le tupu, e ave pea tou mea. Ave pea tou mea. Te le manao ai. Ne i alu se e sau se aso. Ae faapea ane lau susu. O mea a a Sotoma la le ua nei laga o lou Atua. He is my provider. Jehovah Jireh. O ia o le Atua o Iehova Irae na te aumai ia te au mea uma lava ma le taui o mea nei ou te savali ai. E le mafai, haleluia, ona ou alu ma nā mea nei e faapea o mea a oe, ae leai o mea a le Atua. Leaga e te ola faaletino. O lena e te faaletino. Ioe, ia vaai mamao foi tatou ia mea a. Praise God. I lou alu ma mea la e faapea le tagata. Oi sole. O mea la na ou avatua ia ia Fiu. O mea la na ou avatua ia Bretta. Mea la na ou avatua ia Raymond. Ioe. Ia Leo. Mea la na ou avatua ia Sarah. Ioe. Tatou o le fanau a le Atua, o le areto ma le uaina, o le taui o le tagata. Haleluia. Galue a le Atua. O a mea laulau mai ia tagata, ai ma inu ai. A lelei, e te vaai i mea lelei. A leaga, e te vaai foi i mea leaga. E le malie lou loto. Aisea? Leaga e te le o galue lelei, ou te le o galue lelei. E te ai a i le taui o mea na e, na e luluina. E te le luluina se tamai mea a e vaaselesele mai se faatoaga tele. Ae na o si mea na fai atu i le a e sela. Ia e te ai ai lou sela. Ioe. I ia le Alii, a lea ua vaai le tagata o le Atua. Praise God. Ma talanoa atu i le tupu o Sotoma, leai. Lea ua foi mai ua alu atu i lona aiga, o se mea e tei ai Aperahama. Nofo ane ae vaai, ua tu le kamela ae sau o le auauna a le Atua. O Mekisateko, e sau mai Salema. Mamao a le nuu le nofo ai Aperahama ma le mea i ai Salema. Haleluia. Ae le tuua oe le tagata o le Atua. E le tuua oe le agaga o le Atua ua faaosofia, faamaiteina mea lelei i lana auauna. Haleluia. Ma so o se tasi o e taui atu ia te oe i mea lelei, o mea e faamaite e le Agaga Paia, e le o ni mea e tupu fua. A oo la ina vaai i mea e faamaite e le Agaga Paia, se i tatou tilotilo atu, la le ua sau tamaloa. Le toe faafofoga mai le fuaiupu 18 o le ou te toe atu ai. A o Metisateko le tupu o Salema, ua avane e ia Areto mauaina, o le faitaulaga foi o ia a le Atua Silisili Ese. Ua tu i luga le faitaulaga ua faailoa e le Agaga o le Atua, Vaai lau auauna, vaai lau auauna. Aleluia, o Aperahama. Se i e, o le ata o Metisateko, o le ata o Iesu Keriso. Leai se tamā, leai se tinā, leai se iuga, leai se gataaga. O le ata o Iesu Keriso i mea uma lava, o lo soifua ma o tatou ola ai. Viia le Alii. Praise God. Lea ua sau Metisateko. O le auauna a le Atua. Te iloa oe o lou taui e matuā tele lava. O lou taui e matuā tele lava o le tala na a le Atua ia Aperaham. O lea ua faailoa i Hallelujah. I lea vaai ma lea tulaga ua i ai le tagata o o Aperaham a o sau le auauna a le Atua. Ua aumai le areto. Ua oo i le taimi e te, o le a le areto a lea? O le upu a le Atua. O le ata o le areto e te ai ai i taimi uma o lou soifua ma lou olaga, e te inu foi i le uaina e mai le upu a le Atua. E faasoa mai e le Agaga Paia ia te i tatou, e te malosi, ou te malosi, tatou te malosi i le taua o fai nei. Haleluia, leai se tatou malosi, ae tatou te faalagolago. Haleluia, i le agaga o le Alii. Praise God, o ia na te faia mea silisili mo oe, mo a'u, ma i tatou uma lava. Viia le Alii. Amene. Lele ua avatu e le tamaloa ia Aperamo, Aperamo, o le areto lea ma le uaina. Faamalosi ai oe. Haleluia. E tusa o galuega lelei. Ua e le vaai ai i le faaletonu o Lota. A ua e tulituliloa ona o le agaga ia te oe le tagata na lua omai na e aumaia i totonu o le laueleele e tafe ai le suā susu ma le meli. E ao foi ona e faamanuia ma e laveaina. E te le tilotilo i se mea faaletonu i le tagata, pe a lua o lua o ae vaai atu o faaletonu mai ia te oe. Leai, o galuega lelei uma e te faia, e le tuua i ai e le Atua se toafimalie, e le tuua i ai e le Agaga se saolotoga. E le filemu lona loto seia faataunuu le mea e finagalo i ai le Atua. E le i filemu Lota i lana tilotilo ma lana vaavaai. A o le tagata foi o le Atua, e puna pea, e puna pea, e puna pea le alofa tunoa o le Atua. Haleluia. O faamanuiaga e faamaite e le Agaga Paia, ina ia faia pea le uiga o le Atua. Praise God. O le agalelei. Aua ne i manumalo le agaleaga i le agalelei. Agalelei pea Aperamo i le la mafutaga, haleluia, ma le atalii o si ona uso. Lea ua vaavaai ua na le aumaia se mea mai ia mai le tupu o Sotoma, o le nuu na alu ai e laveai, e ui ina fai mai aumai se mea, ae a na iloa e Aperamo o tagata faapea, ma mea faapea tutupu mai, e toe sautala i tua atu. Faapea o mea ua mau oloa ai Aperamo. Leaga la iloa e Aperamo, haleluia, o lona taui e matuā tele mai le Atua. E le o tuulafoaiina ia e le Atua. Haleluia, e ai ma inu i faamanuiaga a le Atua. O le ala foi e mamao o lo o savali ai, e mai le Atua lona malosi. E mai le Atua, haleluia, faamanuiaga ia te ia felanulanuai i so o se mea o savali ai. Ia le Atua. Ko tago atu le tamaloa o Aperamo. O le sefulu a'i, o le ulua'i sefulu a'i a le i le Tusi Paia. Sefulu a'i o mea na aumai totonu o lona loto, o mea na aumai totonu o lona loto, ua tō mai ae avatu i le tagata o le Atua. Leai e le sefulu a'i lea, fai mai lou loto. Tele sefulu a'i, taitasi lava sefulu a'i ia tatou te iloa, tasi o vae sefulu lou aiga, tō mai lou loto se mea e ave i le Atua. Tō mai lou loto se faamanuiaga e avatu i le Atua, o le sefulu a'i e silafia e le Atua, lau sefulu a'i e tō mai lou loto. O faamanuiaga na ia te oe e le Atua, i mea uma e te i ai. Lele ua tō mai e Aperamo le sefulu aʻi o ana o mea uma o lona aiga, ae avatu, lale ua lau atu i luga o le kamela. Haleluia. O mea nei le loto lea o Aperamo, o mea ia e ave le tagata o le Atua. Lea na faaauau mai e le aiga o Sa Levi. Haleluia, le sefulu aʻi leaga o le mea na i loto o Aperamo. A lea na aumai le tasi o vae sefulu, a lea ua oo mai ia te i tatou te manao e lu'i oe. Haleluia. Leaga o le sefulu aʻi o le mea e ave i le aiga Sa Levi, ua leai se Sa Levi. E le o tatou ni tagata Sa Levi. E mamao ese a oe, mamao ese tatou. E le o tatou ni Sa Levi. Haleluia. O tatou o suli mai Iutaia, o tagata o le suli o Keriso. O le faitaulaga a le Atua. Haleluia. Praise God. E le se, se suli faatalitali i ni sefulu aʻi. Haleluia. Ae a? O mea mai le Atua. Praise God. Fai mai e le ai le tagata la i le fata. Ae ae vaai la e le mafai ona tuua oe e le Atua, e le fafagā oe e le Atua, e le faamanuia le Atua ia te oe. Pei ona ou fai atu, a fai lau sefulu aʻi, sefulu aʻi mea na tō mai le loto o le toeaina. O mea na tō mai le loto. Haleluia. Se faalogo mai le fuaiupu lea 10 o le tusi lea a Eperu i lona mataupu e 13. Ua ia te i tatou le fata faitaulaga, mataupu e 13 fuaiupu e 10. Ua ia te i tatou le fata faitaulaga, e le tatau ona ai i mea o i ai e o auauna i le fale fetafaʻi. Ua tau maua mai. Mataupu e 13 o le tusi a Eperu. A o lona fuaiupu e 10, e 10. Aleluia. Praise God. Ua ia te i tatou le fata faitaulaga. E le tatau ona ai i mea o i ai o e auauna i le fale fetafaʻi. Kau ke le ai mai mea faapea, mea faa-Salevi. Hallelujah. Praise God. Tau te le ai ai. Hallelujah. E le tatau ona ai i mea o i ai o e auauna i le fale fetafaʻi. Praise God. E le faataʻitaʻi fua tatou i le au Sa Levi a. Tatou te le faataʻitaʻi ai fua i le, i le au Sa Levi, aua e le o tatou ni Sa Levi. Hallelujah. Praise God. Tatou te le faatalitali. O lea ua aumai le tatou, tatou te le ai. A fea tatou te ai ai? Tatou te aai mai le Atua e pei o mea na faia e Aperamo. La galuega a Aperamo a la le ua alu le Atua i o, la le ua alu atu le agaga o le Atua faifeau, se i ave se mea ai ma le tagata lea. Le taua lea ua foi mai ai Aperamo. La le ua galue ane le agaga o le Atua i o. Galue ane le agaga o le Atua i lea tagata, i lea tagata. E fafaga oe, e fafaga au. Amene. E le pei o le mea na aai e faatalitali le au Sa Levi i mea aumai i luga o le fata. Viia le Alii. Ae tatou te iloa lelei le agalelei faasoa o le Atua i lona atalii ma lona afafine auauna lelei e ma le faamaoni ulufale mai ai le fiafia o lou Alii. E matautia le Atua, e silisili ese le Atua. La le ua alu atu Aperamo, la le ua faafeagai ma le tagata o le Atua. Amene. La le ua faasoa ane ma le tagata o le Atua. Ua aumai le ua avatu i ai le sefulu aʻi, a ua mafua i se ina ua vaai Aperamo. Haleluia. O le tagata o le Atua na matua saunia e. Praise God. Lea na ave ai i le au Sa Levi, leaga o le atalii o Aperamo, o le great great grandson o Aperamo, ia Levi. Lea na ave i ai ia faamanuia pata ua vale tuulima, vale tuulima e Sa Levi. A le upu a Iesu tagata aai vale tagata nei, na alu atu le Sa Levi ae tau i le faalavelave la i luga o le auala. Alu loa e leai lava ma se mafaufau tele tatou faapena. Tiga tatou iloa o le mea e tatau ona tatou nofo ai, tau tatou afe ai, tau tatou faatinoina ae a, alu loa mafuaaga na ou fai atu, aua e te fia salevi, aua ou te fia sa, aua, a ia e sau le faiga taulaga lea, haleluia, e le ai ni mea o i luga o le fata, e le faamoemoe i tupe a tagata, e te faamoemoe, o le a le mea e aumai e le Atua ia te oe, e te ai ma e inu ai. Viia le Alii. E lelei le Atua. La le ua taoto Elia. La le ua taoto Elia i le ala, a ua vaivai ai ka moe mai ai le fefe ia Esapela. La le ua sausau, la le ua kafe le Isupeli, la le ua taoto. Ha, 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 ha. O lana moe lea le moe ai. Ua lana sa sau le atoa, matua moe gase. Lea tau tatou o moe vavale, a, ae le moe vavale o lou mafaufau fua i mea o le ola, o le ola, a. A la le ua, o le moe a se kama, o le mea nga e kau, o le moe matua, moe ngā pepe. Aia, ua, o la le ua, vaivai la oki. O se mea e te'i ai Elia. Fafagu atu e tātā atu lona pito ofu. Ui, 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 kalofa, kalofa, kalofa. Eli, i ngā foi ngā mea. O a foi ngā mea le, a le vave foi ngā e oo mai nei. Whawhai mai, mai. O lea talanoa le agelu, a la iloa lea le agelu ua sau le atoa, fefe, fefe le fafine. Tele i o tatou e fefefe i fafine le faia le mea tonu. Vaai le galuega a le Atua e te fefe i lou toalua e le tautala i le mea sao. Vaai le galuega a le Atua o lou fefe i lou toalua, ua e le faasavalia ai le polokalame a le Atua i le mea tatau ai. A o lou fefe i lou toalua. E le gata ina e fefe i lou toalua, ae te fuā i lou toalua. Ma e tilotilo, ua e ala ona e faia mea la e fai, la e faapea aulelei lou toalua faapea, ioe, tusa o mea na. E ua manaia ou te alofa i si ou toalua e aulelei. Aulelei uma lava taitoalua o tagata. Aulelei pe a tilotilo ia i lou loto, aua o mea ia sa tatou le iloa sa tatou soona ola ai. Soona fai tatou olaga a tatou pogisa, fai mai Paulo, a le Timoteo, na ou faia ia mea i lou le malamalama, sa ou mua'i taufaifai, sa ou mua'i sauā, sa ou faatautala i le Ekalesia a le Atua. A ua alofagia au, auā na ou faia i lou le malamalama. Muamua le Timoteo mataupu muamua fuaiupu e 12 13. Haleluia. Le talanoa ai lona faatamala ma mea na valaau ai Keriso ia te ia. Atoa ma lona le iloa se mea. Amene. Me sa tatou le iloa. A lea ua tatou ala mai. Ae afai le a tatou te le iloa ma tatou pogisa. Haleluia. Praise God. E mafua ai na e ina ina fasi le fafine. Ae toatele a tatou o lea e alaala mai ma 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 ola i le faaolataga, o lea ae fasi le fafine, e le e te, e te, e te le fasia i ou lima, o au tala e fai. A, tala e tago faaleaga le fafine ma e vaavaai fua i ni mea le talafeagai. O mea na sa tatou ola le tino, but we are moving in a new life. We are moving to the grace of God. Le alofa tunoa o le Atua, o le ola fou. A pēnā, mai le sau a le tamaloa la ua sola mai ia. Sola le fafine. A mea ua sola ai. A mea fefe le fafine. Taulia foi la lena tupu latou e ona lona toalua lena. Oka, e le faalogo i le na te le lagona a se mea e fai lona poto ma lona atamai e fai ai le Malo. A o tonu uma a le fafine, aua ne i faia le galuega a le Atua i tonu o le fafine. E i ai taimi e faalavelave mai le fafine pe fai mai foi le fafine. Haleluia. E te iloa lelei lava mai le Atua e faa, o le mea faalavelave la e fai mai ai. O le mea faasoesa. Ioe. Ia e onosai foi la i ai. Ia ma e nofo i le manumalo o le Atua. Na le ua moe. Lele ua toe ala. Elia, nofo ia i luga, se i tali le sua. Na faaauau ai lea o lau malaga, ua lea ou te iloa atu o la e silafia e le Atua le mea lea e pulu naunau e alu i ai. O la e alu i Sinai. La na vaai Elia i le mea na alu i ai Mose. Na alu i le mauga o Sinai, na vaai ai i le afi mumu saesae. A lea faatoa uma nei foi ua tau ona faatu e Elia le record, haleluia, o le valaau i le lagi aumai le afi. Haleluia, o tatou ola nei so o se taimi e te i ai e te ola i le afi o le Agaga Paia. A leai le afi lea, haleluia, o taua o tagata matutu o ta olaga. O le afi le tafe mai o le vai e te inu ai, o le areto ma le uaina mo le tagata galue e taui ai e le Atua, e faasoa ai le Atua ina ia e manuia e le aunoa. Haleluia. O a tiga, o a faigata, o mea ua faasavali ai le galuega a le Atua, so o se tagata paia na ui mai, haleluia, i le galuega a le Atua, e le i sau, e le i te i ua oso, te i ua ai asikulimi, te i ua sau ai aiga le keke ma, na ia faataga e le Atua ia. Ia le Alii. Lele ua nofo ai luga o le areto ma le uaina o lo o taatia i ona luma. O le areto o lo o susunu i le maa, o i ai le afi o le Agaga Paia, ia ma le ipuvai o taatia. Sau ia e inu. Haleluia. Ua inu. Ua ai. Alafu toe moe. Aveese ia te oe lagona. Haleluia. Ia le isi tagata pei na ana ola i le Agaga Paia ae le o. La ua faamalosi. Ae ala le vale lau koe moe. Toe moe atu le tagata o le Atua. Ua toe fafaga. Po oe tagata o le Atua e moomia e ke ai ma e inu i le areto ma le uaina. La le ua tu i luga Elia. La le ua lou vale halu au le malosi o le ka malo. O ka. A latou foi, e sese lona mafaufau, sese le mea la e alu i ai. Hallelujah, praise God. E alu atu le alu i luga i le mauga o le mea, e le i vaai Mose i totonu o le ana i se, e le i alu Mose i totonu o le ana, o le tagata lafi e alu i totonu o le ana. Na alu Tavita lafi i le ana, ona i ai le, ia, ioe, alu atu ai foi Saulo ia molo ai, a. Ioe, o le tagata e te alu tonu o le ana, e i ai le mea e te alu ai, e ta'u a Elia ia, na ala na lafi na o le fefe. Ae le alu i luga, a e alu loa i le Atua, tatou o i le Atua, valaau i lona suafa, vivii ma, ma, ma valaau i le suafa, o le mea lena e tau o le alu i le lagi, o le alu i le mauga, tatou vivii ma vaavaai i le Atua. Ia lea e saunoa mai ia ia Siuso auauna. Haleluia. Ia agelu tau. Ioe. Faaletonu au faaiuga ona ua e, ua e fefe. E le maua se mea lelei le fefe. Viia le Atua. A o le tupu o le Agaga Paia i o tatou olaga e malolosi ai, tatou te le popole i se mea. Tatou te vaavaai i le Atua ma ana faamanuiaga. Tau le taua lelei ua iu ia te a'u le tausinioga. Ioe, aisea? O le tausinioga na fai ma le Atua. Ua ou tau le taua lelei ua iu ia te a'u Timoteo le tausinioga. Ua Ia te au le upu o le faatuatua, ua teu mo au le pale o le ola, iloa le mea e te alu i ai i le lagi. E le isi mea tele le vaai le tagata e ai ma inu le areto, na te iloa le mea e alu ai i le lagi. I le lona, o ia ma le pale e pale ai i le lagi, o le pale o le amiotonu. Haleluia. Viia le Alii. Le alu a le tagata o le Atua, le fiafia o le tagata o le Atua. O le feau nei taeao. O le areto ma le uaina. O le taui, haleluia, o lau galuega. Praise God. O mea ia faaleagaga a le Atua e tuu mai lona atalii, tuu mai lona afine, tuu mai ia te oe. La ua alu atu Elia. La le ua toe malosi, aisea ua ai, ua inu i le areto. Tatou tapena mo lenei tausaga, mo lenei, ma, nei vaiaso ua tatou amatalia. Viia le Alii. ai ma inu i le areto, e i ai fita. E ala na e ai langa e faigata le mea lea ke savali mai ai. Ua e le lava ai au galuega, mea uma faapena. E ala ina ai ia e malosi, same as us in the word of God. Hallelujah, in spiritual ways. E kākou ke ai, ai lea, lea, areto. O le uaina lea e te inu ai ai i. Faamanuiaga, e le faaletino e faaleagaga. A upega o le matou nei taua, e le faaletino e faaleagaga. Te malosi ai, ou te malosi ai, tatou te malolosi ai i mea uma tatou te faia ina ia saga viia le suafa o lo tatou Atua e faavavau. Viia le Alii. Areto ma le uaina i lenei taeao. Faamaloso. Tapena e le Atua le taui, tapena e le Atua mo oe, le tagata auauna, le tagata savali mo le Atua, e te savali, ua tapena e le Atua, afai o oe e te faigaluega, ua tapena e le Atua o lou taui i mea o lo e galue lana, la e sisila le Atua o se faigaluega malosi. Aleluia. Praise God. Ua tapena e le Atua oe i i mai totonu o lou falefai, mai totonu o lou aiga e mautū lou aiga. O le a le uiga o le mautū? Aisea leaga na ia te oe le mautū, o la ia te oe te le vaai atu faapea oka, kele lou fale, a, kele ma kaavale, oka popoko lapa. No, o le mautū la ia te oe. Mautū aisea? E lelei le lua fesootaiga ma le Agaga Paia. E galue mai ai le Agaga Paia ia te oe. E galue mai ai ia te au. Praise God. E le po le a le tele o mea e ke, ke ese a mai le manuia lea ou te fai atu atu. Leaga e manuia lou loto. O afai la e manuia lou loto, well, whatever time you face the problems, facing stress, hallelujah, suffering, e te i vaai i le matautia, e te vaai i le lelei o le Atua, e iloa faasoa, e te ata i ai, ma e nofo ma e faafetai Tama mo le faafitauli, Tama, ou te le mafaia se mea. Ae ou te lafoai atu i lou paia ma lou mamalu fesoasoani mai. Hallelujah. Praise God. Ia i lea o le agalelei o le Atua, o le mea e gata ai lou malosi. Hallelujah. Ia o ina e te vaai i ai se faamanuiaga a le Atua. Praise God. E te invite-ina le Atua i taimi uma ma e valaau pe o ati ngā tātou te leo ese ma puapuaga, tātou te leo ese ma faigata, Aperahamo na ui mai faigata, lea foi ua, ua oo mai ua ai le areto ma le uaina, a le foi ua toe tapena. Tele mea na, na tupu ia Aperahamo, tapena atu, ese foi lana talanoa atu, ae ese a le mea la e talanoa mai ai Sara, a, o la e talatalanoa mai Sara o le fia faitama, a, a o la e ua uma talanoa mai le Atua o le a maua e oe le tama. Ioe, e faigata, e uma atu lea faamanuiaga, e ai lena taimi, e fiafia, e oli, e le faapea, ia e sauni ai mo le isi taua. Sauni ai mo le isi taua, sauni ai mo le isi taua, ese le manaia o le faalogo i le upu a le Atua. Ese le manaia o le tatou faalogologo a o fetalai mai le Atua i lea taimi ma lea taimi o lo soifua ma le tatou olaga. Lea ua tatou i luga o fita. Pe te fai mai o e lua ma taavale, tolu ma taavale, fa ma taavale, fai lou fale, ioe, manaia le fale motu lea ou te nofo ai, totonu o Niu Sila, Ausetalia, o matou latou ia, o la e tofu lava latou, o le fanua ua faatau, faapena i totonu o, o totonu o Apia nei, viia le Alii, e le, haleluia, e te nofo lava o oe o le tagata tau o le Atua, ia la tea lau tagata tau pe afai e leai ni mea mai tatou te tau ai. Haleluia. Ai ma inu e mamao le ala. O le a le mea lea e fai? O le taua lea e fai atu le ala. O le faigamalaga e umi, tapena i ai, e i ai le polokalame faapena. Ai ma inu e mamao le ala. Ai ma inu lea, na o le ai lava le faasataloga, ioe. O mea na e te oti ai ua e oo mai ai faamai. Tatou vaai i nei mea ua tatou, o le ai atu lava, e ai atu lava ae mama'i lava tagata. A, aisea? Ia tatou mataala i ai, aua le soona Tatou soona ai, a ia ave le viiga i le Atua ma logo le Atua seia alofa mai nei meaai. Haleluia. Meaai matou ai ai e i ai ia le siosiomaga faaletonu o meaai. Tele le mau faamai mafua mai meaai. Ae a? Faapaia i le suafa o Iesu Keriso, sausau i le toto o le tamai mamoe. E alu atu lava le mea leaga ia alu mea i ai mea leaga, ae alu atu lava le mea lelei latou ia. Alu i le faaopoopo o lou toto ma lou malosi ma lou malamalama. Areto, ma le uaina i lenei taeao, ua alu Metasateko, ua ave le areto iā Aperamo. Ua avatu ai e Aperamo le sefulua'i o ana mea, o lona malosi atoa o le mea na gata ai lona loto e avatu. O le loto lea o Aperamo na avatu ai, haleluia, fai mai le loto o lau taimi o le malosi Aperamo, na foi i ai Aperamo, la avatu au mea ou te le o malamalama Aperamo i lea mea la, a ua na avea i ai se taui, ae na o le sefulua'i na faatonu lava la e le Atua e oo mai i lana fanau, o fai le sefulua'i. Amene. Amene. Ae a, ae oo mai i le tala a le Tusi Paia, o oe ma a'u, o le auauna a le Atua e le ai ni mea o i luga o fata pei o au sefulua'i la, ae a, e ai mea e fai mai totonu o lou loto. Te auauna i le Atua, fafaga mai oe e le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Ua taui Aperamo, haleluia, i le areto ma le uaina ona o le galuega tiga e faapena ona fafaga oe, fafaga a'u e le Atua i galuega uma ta te faia mo le Atua ma Lona finagalo paia. Faamanuia le Atua o e tapena atu mo lenei aso sa. I ai le agalelei o le Atua, le areto ma le uaina i lenei taeao. Tatou te ai ma fein faamanuia i le aiga o le Atua o i luga o upega tafailagi. Aleluia, praise God, viia, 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 viia lava le Atua. Ia agalelei atu le Atua ma sa saunia lou loto mo lenei aso sa. Ia le lia fia faaasiasi mai i le matou failauga faapitoa. Haleluia, i le afiafi tonu o le tatou ekalesia o le ola fou o le alofa tunoa i Vaitele Fou. I ai le tatou failauga faapitoa ia o Bishop Elia Tavai. O le auauna auina mai, haleluia, praise God, i se asiasiga foi a le Tama i totonu o le aiga lotu ina ia faamalosia pea le fanau auauna a le Atua. Tatou i le taeao, ia e fai ai le tatou sauniga i le, i le Maota o le Toeaina, haleluia, po o le tatou aiga lotu i totonu o Vaitele Uta, Susuga ia Fasio, Aukuso, ia i le agalelei o le Atua ma le Ekalesia o i ina e fai le tatou sauniga i le taeao o le tatou failauga foi o le Susuga ia Elia Tavai. Agalelei le Atua, faamanuia le Atua. Pe a maua sou taimi, oe o lo o e faalogologo latalata mai lou fale, latalata mai le mea nei, ia, maua se ituaso tatou faalogologo. Ou te le fai atu sau ta te lolotu, a o lea ua fai atu ta faalogologo le upu a le Atua, maua se avanoa foi mo lea auauna, mo le auauna a le Atua, po o le taitai foi o lenei itu o le galuega a le Atua, ia tatou mafuta ai. Haleluia, ma vaavaai ai, seia oo ina faamanuia mai le Atua i lou lava loto. Ia, agalelei lenei aso sa. Viia le Alii, iu mea uma i le viiga o le Atua, areto ma le uaina, ona o Iesu. Tama faamanuia ou tagata i lenei taeao. Manava atu i au faamanuiaga, matou iloa e te faamalosi, e te fafaga mai lo matou vaivai, o lo matou puapuaga ma mea tele, o oe lava e te laveaina i matou. Haleluia, fafaga mai e le areto ma le uaina i lenei taeao. Iu mea uma i lou viiga, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Agai atu le tatou live i luga o le tatou praise God, o le tatou sauniga lenei taeao ma le afiafi. Amene.